zoo ib tsoom mloog sawv daws, yaum sawv daws rov los mloog zaj dab neeg Muam Nkauj Ntxoog thiab Txiv Nraug Neej txuas mus ntxiv rau ntu ob. Dhau mus hmo ntawd kaj ntug rov tag kis, Tub Riam thiaj li maj tib nroos sawv los ua tshais noj. Thaum lub sij hawm noj tshais tag, Tub Riam nws thiaj li ntim mov zuj zias rau hauv hnab, nqa rab hneev ntawm ib sab npab, nqa ob rab hlau ntawm ib sab tes, zoo siab luag ntxhawv ntxhi tuaj mus teb dua lawm. Thaum lub sij hawm Tub Riam rov tuaj txog tom kev, thiaj li tuaj txog ntawm txoj kev tshuam, cas twb pom Nkauj Zoo twb sawv tus me plaub hau ntxhee ncees, ntxim hlub tshaj plaws ua ntej nyob rau ntawm txoj kev tshuam tos Tub Riam lawm. Tub Riam mus txog ntua ntawm Nkauj Zoo, Nkauj Zoo nws ua lub ntsej muag luag ntxhi tos Tub Riam xwb. Tub Riam thiaj hais rau Nkauj Zoo hais tias, Nkauj Zoo, xav hais tias ntshe tsam koj lam dag kuv xwb es koj tsis tuaj no, koj twb tuaj tos kuv ib pliag lawm pob. Nkauj Zoo nws thiaj li teb rau Tub Riam hais tias, Kuv tuaj tos koj tsis tau ntev heev thiab os, tiam sis kuj laj tos koj kawg thiab tiag, cas koj tuaj qeeb ua luaj li mas. Tub Riam thiaj hais tias, Tej zaum kuv tsis yog ib tug khaub ntxhais li koj, kuv yog ib tug tub tsis nquag ib yam li nej ne, sawv lig lig xwb thiaj li tsis tau tshais ntxov noj na. Li ntawd nkawd thiaj li luag ntxhawb ntxhi. Nkauj Zoo nthos kiag ib rab hlau los yog ob rab hlau ntawd, nqa kiag ntawm sab tes, nkawd thiaj li ua ke nraim taug txoj kev tuaj mus teb lawm. Lub sij hawm thaum nkawd tuaj mus txog tom teb, nkawd muab lub hnab mov su khuam rau hauv tsev teb, nkawd thiaj li ua ke tuaj mus ua teb rau pem luag nroj no lawm. Nkawd ua ua teb ib tav su ntawd, yuav tav su lawm tshav ntuj los kuj kub kub thiab. Tub Riam thiaj hais rau Nkauj Zoo hais tias, Nkauj Zoo, tshav ntuj kub kub thiab twb yuav tav su lawm, es tsam sab sab koj thiab ces wb rov qab mus so lawm nram peb tsev, es mus nkaum ntxoo ib pliag wb noj su ntxov ntxoo ntaug zog wb mam li rov tuaj ua dua. Nkauj Zoo thiaj li teb rau Tub Riam hais tias, Ua li mas Tub Riam, tshav los kub kub thiab, wb mus nkaum ntxoo ib pliag noj su tag, wb nkaum ntxoo ib pliag es wb mam tuaj ua dua. Txawm li cas los kuv mam li kam tuaj nrog koj ua txhua txhua hnub li no ces tej zaum koj niam lawv txawm tsis tuaj los kuv thiab koj wb ob leeg ua lawm ces tej zaum yeej yuav qig zog thiab os Tub Riam. Tub Riam thiaj li teb hais tias, Kuj yog thiab mas, tsam tag kis lwm hnub tej ntawd mus ces koj ho tsis kam tuaj lawm xwb. Li ntawd nkawd thiaj li ua ke rov qab los zaum rau nram lub tsev teb no, tshav ntuj kub kub thaum yuav tav su thiab. Thaum sij hawm nkawd twb los txog hauv tsev teb lawm, nkawd los zaum sib nrug ib nyuag qho me ntsis rau saum lub txaj tsev teb ntawd. Tub Riam xav zaj twg los kuj tsis zoo li thiab. Tub Riam thiaj li tsis pom qab ua li cas, tsuas yog ua tau lub ntsej muag luag nyuj nyav saib rau Nkauj Zoo xwb. Nkauj Zoo thiaj li nug Tub Riam hais tias, Tub Riam, ua li cas rau koj ho zoo siab dab tsi Luag Nyuj Nyav twb ywm ib leeg tsis kam qhia rau leej twg na los Tub Riam thiaj li hais rau Nkauj Zoo hais tias, Nkauj Zoo, wb twb ua ke los tau ob hnub no lawm, kuv thov nug ib yam dab tsi ntawm koj, koj puas kam os? Nkauj Zoo thiaj li teb Tub Riam hais tias, Yuav nug dab tsi los nug tas mam li kam teb ntag. Tub Riam thiaj li nug Nkauj Zoo hais tias, Nkauj Zoo, wb twb ua ke ob hnub no lawm tab sis kuv tsis tau nug koj zoo li thiab. Nyob li ntawm koj ne, puas tau muaj ib tug swm hluas nraug nyob qhov twg li na los? Nkauj Zoo thiaj li teb rau Tub Riam hais tias, Nug dab tsi li koj na? Puas yog tias koj pab nyiam kuv me me thiab os? Tub Riam thiaj li rov qab teb rau Nkauj Zoo hais tias, Twb tsis yog nyiam me xwb, vim yog nyiam ntau ntau lawm thiaj li nug tiag. Nkauj Zoo thiaj li rov teb rau Tub Riam hais tias, Li ntawd los? Yog li ces kuj txhob zaum deb deb li koj es, txav zog los zaum ze ze ntawm kuv ib sab mam li nug es kuv thiaj mam ho kam teb koj mas los. Tub Riam thiaj li teb rau Nkauj Zoo hais tias, Nkauj Zoo, hais dab tsi li koj na? Xav zoo zoo mam li hais kom los zaum ze na. Thaum kuv los zaum tau ze koj lawm, ces lub sij hawm kuv ho nrug koj, ces yuav sib sib nco hov. Nkauj Zoo thiaj li teb rau Tub Riam hais tias, Sib nco xwb tsis ua li cas, tsuas yog tias txhob sib ntxub xwb ces yeej zoo lawm os. Li ntawd, Tub Riam thiaj li sawv tsees los zaum ze kiag ntawm Nkauj Zoo ib sab. Nyob li Nkauj Zoo los kuj cev hlo tes qaim kiag Tub Riam ib sab npab, tso sab me plhu pw lias rau Tub Riam sab xub pwg, thiab hais rau Tub Riam hais tias, Koj puas paub tias kuv loj hlob luaj li no los twb tsis tau muaj dua ib tug swm hluas nraug nyob qhov twg li? Tsuas yog pom nej niaj hnub tuaj mus teb, ib tsoom nraug Hmoob sawv daws los kuv twb tsis zoo hais ib lo lus rau li. Twb tsis muaj ib tug nraug Hmoob twg yuav kam qhia nws lub siab rau kuv paub hais tias nws yog ib tug nraug seem zoo ib yam li koj. Hnub ntawd koj qhia rau kuv hais tias koj yog nraug seem no puas yog na? Es yog hnub no txawm koj tsis nyiam tiag los tsis ua li cas, txhob dag kuv os Tub Riam. Thaum ntawd Tub Riam thiaj li teb hais tias, Nyiam tiag xwb los mas, ua nraug laus los tas li no los twb tsis muaj ib tug hluas nkauj nyob rau qhov twg yuav kam nrog kuv ua ke ib yam li koj li os. Es Nkauj Zoo, koj xwb ntag yog tus yuav txhob dag kuv na. Thaum ntawd Nkauj Zoo thiaj li teb hais tias, Li ntawd ntag, yog li xav kom koj yog kuv tus nraug laus mus tag ib sim xwb os. Ho yog tias muaj ib hnub koj ho muaj tus tshiab los yog muaj tswv lawm, es ntshe yuav tsis muaj leej twg tuaj nrog kuv nyob li no li lawm os. Hais dab tsi li koj na? Os, Tub Riam teb, hais dab tsi li koj na? Yog tias koj thiab kuv wb sib hlub sib nyiam tiag ces cia tos zoo lub caij lub nyoog es wb sib yuav xwb los mas yog koj puas kam os Nkauj Zoo? Thaum ntawd Nkauj Zoo nws thiaj li ua lub me ntsej muag ntshaus ntsho thiab hais rau Tub Riam hais tias, Ua tsaug koj lo lus hlub thiab koj lo lus sib yuav uas koj tau hais tag ntawm koj lub siab tuaj rau kuv Tub Riam. Li ntawd, Ib pliag nkawd thiaj li sib tham li ntawd me ntsis, nkawd thiaj li rov mus ua teb. Hnub ntawd ib hnub tsaus ntuj, ib tsam nkawd thiaj li rov qab ua ke taug txoj me kev yuav los mus tsev lawm. Ho nyob li hnub ntawd thaum yuav tsaus ntuj, muaj ob tug npawg xws li yog npawg Maum Nkas thiab npawg Vam Tshom nkawd, kuj yog ob tug tub nyob rau hauv Tub Riam lawv lub zos thiab. Nyob li thaum yuav tsaus ntuj ntawd nkawd kuj tau sib teem hais tias nkawd ua ke tuaj mus zov nas tom teb, tag kis mam sawv ntxov rov qab los. Li ntawd thaum ntawd nkawd thiaj li ua ke tuaj mus txog ze rau ntawm txoj kev tshuam uas tshuav li ob peb dag xwb twb txog txoj kev tshuam lawm. Thaum ntawd npawg Maum Nkas thiaj hais rau npawg Vam Tshom tias, Npawg, cas zoo nkaus li kuv mob plab thiab koj ua ntej nyas nas nyas noog tua ua ntej tos kuv es kuv mus plob sab pem ntug kev kuv mam los caum koj na. Li ntawd tus npawg Vam Tshom nws thiaj li maj mam nyas nas nyas noog tuaj tuaj dhau rau ntawm txoj kev tshuam ntawd me ntsis tsis deb. Li ntawd tus npawg Vam Tshom nws thiaj li ntsib Tub Riam thiab Nkauj Zoo nkawd. Tab sis tus npawg Vam Tshom nws tsuas yog pom Tub Riam ib leeg xwb. Npawg Vam Tshom thiaj li nug Tub Riam, hais lus rau Tub Riam hais tias, Ob, Tub Riam, koj mus dab tsi los na? Ob, twb yog wb mus ua peb li teb los xwb os. Es npawg Vam Tshom koj ne, koj yuav tuaj mus dab tsi no? Twb yog kuv yuav mus tua nas tom nej cov qab teb tod xwb os. Es koj hais tias neb no es leej twg neb na, mus teb ua ke qhov twg na? Tub Riam thiaj li tau teb rau npawg Vam Tshom tias, Twb yog tus hluas nkauj wb mus ua teb ua ke xwb os, nws twb ua ntej ntawd ne. Sij hawm ntawd npawg Vam Tshom los nws ho zam zog pem qaum kev lawm thiab, nws thiaj li tau tig hlo rov saib tom nws sab nraub qaum, cas mam li ho pom Nkauj Zoo nws ua tus me plaub hau ntxhee yees mus nrawm nruam twb ib nyuag qho tod lawm thiab. Thiaj li ua rau npawg Vam Tshom los nws kuj yeej xav tsis tawm li, ho nyob li Tub Riam los kuj cia li los kiag lub sij hawm ntawd lawm thiab. Dhau ntawd los me ntsis tom ntej no zog xwb twb txog txoj kev tshuam lawm. Nyob li Tub Riam thiab Nkauj Zoo nkawd thiaj li nyias yuav mus nyias thiab tuav tes rawv. Nkauj Zoo hais rau Tub Riam hais tias, Nco ntsoov tag kis kuv rov tuaj nyob no tos koj na. Tub Riam los kuj teb rau Nkauj Zoo hais tias, Seb koj puas khoom tuaj lawm xwb, yog tias ho khoom los kuj tuaj tau mas. Nkauj Zoo thiaj hais rau Tub Riam tias, Koj es txhob tuaj lig lig li tag kis no es kuv thiaj tsis laj laj tos koj lawm na. Nyob li sij hawm ntawd los npawg Maum Nkas kuj tab tom tawm pem hav zoov los tshwm plaws ntawm kev saib ntsoov nkawd ntawd thiab. Tub Riam thiab Nkauj Zoo nkawd tham me ntsis li ntawd tag, Nkauj Zoo thiaj li ncaim kiag mus rau Nkauj Zoo txoj kev lawm. Tus npawg Maum Nkas thiaj li txav zog los hais lus rau Tub Riam hais tias, Mus dab tsi los na Tub Riam? Tub Riam thiaj li teb rau npawg Maum Nkas tias, Twb yog es tus hluas nkauj wb mus tom peb hlis teb los xwb os, wb mus ua peb hlis teb los xwb. Es koj ne, ho yuav mus dab tsi thiab os? Npawg Maum Nkag thiaj li teb hais tias, Twb yog kuv yuav nrog npawg Vam Tshuam wb mus tua nas tom nej qab teb tod, tag kis mam sawv ntxov los no. Es koj hais tias neb no es leej twg neb na? Tub Riam thiaj li teb hais tias, Twb yog tus hluas nkauj ntawd wb xwb os. Sij hawm ntawd npawg Maum Nkag thiaj li tig hlo mus saib rau txoj kev nrad, cas twb pom Nkauj Zoo sab nraub qaum ua tus plaub hau ntxhee yees mus nrawm nruam li ob peb dag ntej ntawd xwb. Kuj ua rau npawg Maum Nkag xav tsis tag li thiab xav tsis tawm li, tseem xav hais tias ua cas Tub Riam nws vwm los ua cas ho yuav tham thiab piav tes ib leeg li ntawd. Ua rau npawg Maum Nkag twb xav tsis tawm li. Li ntawd Tub Riam los nws kuj ho los kiag ua ntej lawm thiab. Sij hawm dhau mus kaj ntug rov tag kis, npawg Maum Nkag thiab npawg Vam Tshuam nkawd rov qab sawv ntxov tsees los txog ntawm ntu kev ntawd uas yog ntu kev tshuam. Thaum ntawd sij hawm ntawd Nkauj Zoo los kuj tuaj nyob ntawm txoj kev tshuam ntawd tos Tub Riam lawm thiab. Thaum ntawd npawg Vam Tshuam nkawd los txog ntu kev ntawd, npawg Vam Tshuam thiaj li hais rau npawg Maum Nkag hais tias, Ob, npawg Maum Nkag, nag hmo kuv tsis nco qab piav koj lawm. Nag hmo kuv los txog qhov no, kuv tuaj txog qhov no, pom Tub Riam los teb los, cas txawv txawv ne. Npawg Maum Nkag thiaj hais tias, Ua cas no? Twb yog nag hmo thaum wb tuaj txog ntu kev no, koj tseem plob sab tos kuv tuaj txog qhov no ntsib Tub Riam los teb los, pom Tub Riam ib leeg xwb, kuv ho zam kev rau Tub Riam no. Tub Riam wb sib sib tham ob peb los, Tub Riam tias Tub Riam tus hluas nkauj nkawd mus teb los no, kuv mam tig saib ua cas muaj ib tug hluas nkauj ua plaub hau ntxhee yees, kuv tsis pom lub ntsej muag li. Nws twb hla dhau kuv dua tod lawm, kuv mam li pom xwb, txawv ua luaj tiag. Sij hawm ntawd nyob li npawg Maum Nkag los kuj hais ib yam nkaus li ntawd thiab, hais rau npawg Vaj Tshuam tias, Ob, kuv los kuj ib yam thiab. Thaum koj ua ntej tom no lawm, kuv mus plob sab tawm los txog ntawm kev tshua, kuv pom Tub Riam ib leeg hais lus piav tes rawv, yoj tes rawv xwb. Kuv los txog ntua ntawd no ces kuv nug thiab nrog Tub Riam tham, Tub Riam tias Tub Riam nrog Tub Riam tus hluas nkauj mus teb los no, kuv mam tig saib cas ib tug hluas nkauj hnav cev khaub ncaws ua plaub hau ntxhee yees twb mus ib nyuag qho ntawd lawm, kuj ua rau kuv xav tsis tawm li thiab tiag. Li ntawd npawg Vam Tshuam thiaj hais rau npawg Maum Nkag hais tias, Ob npawg, tej zaum ntshe yog Tub Riam tham tau hluas nkauj dab lawm pob. Ntshe wb yuav tau mus hais tej xwm txheej no rau Tub Riam paub, tsam nws tsis paub xwb os. Li ntawd npawg Maum Nkag thiaj rov hais rau npawg Vam Tshuam tias, Tej zaum tsis yog, yog dab ces Tub Riam yeej xub paub dua wb lawm. Tej zaum yuav tsis yog li os, wb tsis nco qab saib xwb. Thaum ntawd Nkauj Zoo los twb nyob ntawm nkawd ib sab txoj kev tshuam ntawd. Nkauj Zoo tos nkawd los dhau lawm, Nkauj Zoo thiaj hais ib lo lus tawm tuaj hais tias, Kuv thov neb thiab txhob rawm hais li cas rau Tub Riam, tsam ib pliag tsis muaj leej twg ua kuv li phooj ywg niaj hnub ua ke lawm os. Tom qab me ntsis li ntawd, Tub Riam ho tuaj txog thiab Nkauj Zoo thiab Tub Riam nkawd ho ua ke rov tuaj mus ua teb rau tom Tub Riam lawv daim teb lawm. Nyob li hnub ntawd thaum ua teb sab sab tav su tshav ntuj uas kub kub lawm thiab, nkawd thiaj li tau rov qab los nyob hauv lub tsev teb los zaum tso nraub qaum sib ib sib tham, nyob sib swm cuag li ib khub niam txiv los yog ib nkawm nkauj nraug uas yeej sib sib sw siab, yeej tso tsis tau tseg lawm. Txawm tias nkawd tseem nyuam qhuav sib paub tau ob hnub peb hnub xwb los nkawd yog ib nkawm nkauj nraug uas tos tos txoj kev hlub los ntev ntev lawm. Nkawd kuj yeej sib swm ntxhiab swm pa nyob rau hnub no kiag, nkawd thiaj li los zaum muab nraub qaum sib ib sib tham hais tias, thaum ntawd Tub Riam thiaj hais rau Nkauj Zoo hais tias, Nkauj Zoo, txawm li cas wb nyuam qhuav sib paub xwb los wb twb sib swm sib hlub, ntshe yuav sib tso tsis tau lawm. Es koj puas kam zoo caij zoo nyoog es wb sib yuav na los? Sij hawm ntawd Nkauj Zoo thiaj li ua lub ntsej muag ntshaus ntsho, tu siab tshaj plaws, kua muag poob nthav tawm los. Nkauj Zoo hais rau Tub Riam hais tias, Tub Riam, koj hais li ko es tiam no koj puas yuav hlub kuv tiag tiag os? Tub Riam thiaj li tau teb rau Nkauj Zoo hais tias, txawm wb sib paub lub caij lub nyoog tsis tau ntev los kuv yeej txaus siab thiab hlub koj, yuav yuav koj mus kom txog hnub kawg xwb los mas. Nkauj Zoo thiaj li rov teb rau Tub Riam hais tias, Tub Riam, yog tias koj hlub kuv tiag lawm, kuv thov koj thiab cia wb ua nkauj nraug li no mus tag ib sim puas tau? Tub Riam thiaj li teb rau Nkauj Zoo hais tias, Nkauj Zoo, yog vim li cas no koj ho tsis txaus siab rau kuv qhov twg os los? Nkauj Zoo tsuas yog nyob ntshaus ntsho, cev tes los so kua muag xwb, teb tsis tau Tub Riam ib los li. Tub Riam thiaj li rov hais rau Nkauj Zoo hais tias, Ua cas na, koj tsis kam teb kuv lawm los? Nkauj Zoo thiaj li teb rau Tub Riam hais tias, Tub Riam, kuv yeej txaus siab rau koj tshaj plaws li os, tab sis vim koj tsis paub xwb, kuv twb tsis yog tib neeg ib yam li koj. Ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom mloog sawv daws uas nej pab sab qab mloog kuv zaj dab neeg Muam Nkauj Ntxoog thiab Txiv Nraug Neej. Ntu ob kuv muab tham los tso tseg txij no, yaum sawv daws ho pab sab qab mloog mus rau ntu peb, ntu uas tu siab thiab zoo siab tshaj plaws nyob rau ntawm nkawd txoj kev hlub thiab. Yog tias ho nyiam thiab txaus siab no, vam hais tias nej yuav kom like kom share thiab nias subscribe rau kuv thiab. Vam thiab cia siab hais tias tom ntej no kuv tseem yuav nrhiav cov sab sij huam txaus ntshai thiab tu siab zoo siab los puas yog kuv yuav nrhiav cov dab neeg sib hlub tu siab mob siab kom ntau tshaj plaws los rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau los nrog kuv mloog ua ke. Li ntawd muaj lus ua tsaug ntau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg, thov kom sawv daws tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo, txhob muaj mob muaj nkeeg xwb ces peb txhua leej txhua tus yeej yuav maj maj peem mus txog peb lub hom phiaj uas peb niaj hnub tos. Ua tsaug ntau.